Maiyafuaindór awaz loiyóre faida no utáiye hoón mani, añára hoto rasta kúla no. Maiyafuainde hotá hoibó, ín fúniba, ítarallá sual juab gorón, yián jaiz córiyotor mazé bedún ec khudu. Algar zaddi. Sautul mar'ati mar'atun, ibá ki hádis sóhi ya gair sóhi? Toi ar uggwá asé de, hubbul watan nisful iman. Ya uggwá hádis hoó, iín añára Borma, Bangladec, India, Pakistan, inor mazé muzu hádis loiyaré de asé bohós goré ar amol goré. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, bolke sihhatul hadis. Masala no, yáni duwá hádis buli hoiyóre añárar somazor mazé mochúr. Ín ki hádis náki hádis no? Uggwá óilde ki sautul mar'ati mar'a. Ar uggwá óilde ki hubbul watani nisful iman. E dunuwa ki hádis náki hádis no? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awwalan, Ciya ókkol, mustacirikin ókkole añára dinor mazé dinore nuksan felaibálla, dinore tarah batarah goríbálla, dinor mazé ikhtilaf foida goríbálla buliyóre dhoilla bodhoilla théng gola diyé. Añí Rohingya zubanor mazé hoóidde toratori hotágan onora buzí faribán. Añára dekí de baz báiyainde fatawa de, macállah, hádisor mazé beca beci mahér, oinno oinno fonor mazé beci mahér, mochúr, kintu Rohingya zuban saf gorí hoi no fare, no hoó. Milat bole, milat, 5 milat. Milat uggwá hotá asé niki? Añí to honodin añára Rohingya zubanor mazé uddá nai, milat ibá. Ibá hottú aiccé, hono zuban ibá ki? 5 milat, 10 milat, milat ki? Minat, minat no, ibá minat. Mim nu tha, minat. Ou tha hoile ho minat. 5 minat, 10 minat, endilla na. Kiyólla zubane baza alfaz ókkol golai de, ziyánor duara añárar mustamiin hazarate gom gorí buzí uddá no fare. Almuhim, Allah taala bekkúnore toufik douk, añára Rohingya zubane cissanore, koumore buzá dibálla, samiin hazaratore buzá dibálla, Allah bekkúnore toufik douk. Toi kúlasa óilde ki, mukaddama hásiyote Ciya ar mustacirikin ókkole córiyotor mazé, Islamor mazé théng gola di, dhoilla bodhoilla firka ókkol foida gorí diyé, ikhtilaf foida gorí diyé, fitna fasad foida gorí diyé. Ei jinis añárattún mukaddama hásiyote zehénor mazé raká foribó. Hóde keéngorí diyé buli hoilé, masalan, Erakor mazé ar Iran hás goríyore Ciya ókkol bec. Ar mustacirikin ókkol endilla, masalan, Afriki zagat, Urubbi zaga, inor mazé mustacirikin ókkol beca beci asé. Ei duwá dol hás goríyore añárar Islamor mazé beca beci nuksan felaiyé. Hóde onottú fusár loiyé de, sautul mar'ati mar'a, ibá hádis no náki hádis no? Hubbul watani nisful iman, ibá hádis no náki hádis no? Toi one eçé mustacirikin ókkole, Ciya ókkole théng gola diyé de dinor mazé yián ká hoór? Añára fusár loiyé ekkán, one juab dór ekkán. Kiyólla añárar koumottú macállah sual beci. Ene toratori de asé, attack goríyore, hotá hoódde, hotá anore keéngorí backfire gorí gorí, keéngorí de asé cancel gorí yum. E sintat. Ín óilde ki, mucirikin ókkol, kuffare Mokka, ítarar kirdar accíl de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kuranor hotá hoilé, ze honó nosihotor hotá hoilé, ínoré keéngoríyoré, yáni batel goríbou, e sintat. Hatta ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Rosul sallallahu alaihi wasallam nize bade cekayet diye. Ei Kuran Córif foribar cót, Kuran, yani córiyotor hotá hoibar cót, touhidor hotá hoibar cót, óde uune keéngoijjé raka uddháille, dhál de. Zehón maincóre Kuran, bála hotáttun dúr gorí fele, dóilla bodóilla héila gorí gorí. Yá yó hás gorí añárar somazor mazé ei cis yián foida ói giyé goi, mustacrekin ar de asé Yohúd, afuwan, kuffar ar mucrekin, ítarar maham zimmadari ziyán accíl, ítarar feél ziyán accíl, yián añárar koumor bútore aigiyé goi, al iyázu billah. Sóiyi hotá ziyán asé, hóde iín hóde batel hotá, íte misá, íte jahel. Ziín kissú no zane, hás gorí óre nomaz foribar somot mazé Suratul Fatiha foijjonto cúndor gorí fori no fare, íte bóle alem ói giyé, íte bóle beci buzwala ói giyé. Iín óde mucrekin ar kuffar Makkar dhikki óiye de no na. Kiyamotor alamot ó báiyain ókkol. Toi añí iín hoóidde kiyólla, sautul mar'ati mar'ah. Endilla hádis buli hoiyóre, honó zagar mazé faa no za. Há, albatta, baáz kiya, yani, hoiyé baáz kiyar koul, dóro tabein, otóba baáz sahabar koul, iínoré hádis buli hoi tabir goré. Endilla ó faa za. Baáz ulama ókkolor koul, zendilla Imam Auzai, Sufyan Sauri, o gairuhum, tará honó hotá hoiyé niki, yián hádis buli hoi añára tabir gorí. Al iyázu billah. Sautul mar'a aura. En hoiyóre hádis buli hoi baáz kiya hoó. Ibá ó makzub. Ibá honódin hádis ói no fare. Sautul mar'a, mar'a, ebbere nái uddá. Ubá te hom az hom, baáz kiya hoiyé de endilla, ektelaf, mektelaf, endilla faa za, kintu ibá ebbere uddá faa no za. Mutamuti duniya ibarat, sautul mar'ati aura, sautul mar'ati mar'a. Batel, makzub. Hádis loi honó kisímor taalluk no raké. Hóde hádis loi ere taalluk no raké de, onottu yián honó dolil asé né ze? Naam. Dolil lo. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, Suratul Ahzabor 32 nombor ayat. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Ayat sarih. Ayat ibáttun sautul mar'a, maiyafuaindor awaz, ibá sotor no, aurot no. Yián ebbere wadeh foriskar. Ayate hoór, añára ká hoitam, Kurane hoór. Hóde Kuran Córif mazé, maiyafuaindor awaz sotor no óide, hijab no óide, yián dase keéngorí buzila? Hóde ki Allah taala, Allah subhanahu wa taala formar so, فلا تخضعن بالقول. Maiyafuainde ziín hotábattára hoó, iínor mazé tuñí diyan no diyó, tarkis no goijjó, beci gerair nozore no fúinno, no saiyó kiyá. فيطمع الذي في قلبه مرض. Zar kolbor mazé biyaram asé, maiyafuaindor hotá iín loiyóre istemta goré, faida uthá, moza hásil goré. Allaye mana gorédde, endilla maiyafuaindor awaz loiyóre moza no utháiyo, faida no utháiyo, istemta no goríba. Tóile maiyafuaindor awaz loiyóre faida no utháiyo hoón mani, añára hoto rasta kúla no, maiyafuainde hotá hoibó, iín fúniba, ítarar loi sual juab gorón, yián jaiz córiyotor mazé, bedún ec, khudu. Bedún khudu, onora maiyafuainde hotábattára hoi faribá, onora maiyafuainde muhadara der, iín fúni faribá. Fordar sáte, bedún khudu, hono haraj nai. Khudu, khudu, khudu sára, talazzuz sára, moza hásil gorón sára, maiyafuaindor awaz, íte muhadara der, bála hotá hoór, nosihotor hotá hoór, usulubiya hotá hoór. Iín onora fúnit faribá, hono osubida nai. Kuran hádisor hotá, zodi maiyafuainde hoór dóile. Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anha endilla muhadarat ókkol diyé de asé, sobut asé, hádis, sóiyi hádisor dara. Zodi maiyafuaindor awaz ín zodi sotor óito bóliyore, Ummul Mu'minin Aisha rodiyallahu taala anha boyan goijjé, nosiyotor hotá hoiyé, morotfuain de sahaba keram fúinne de no né? Zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam mana no goitto né, hóbordar maiyafuain de endilla hono nosiyotor hotábatta no hoiba, Kuran hádisor hotá no hoiba, en hoito to. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Tóile ehón hotá aiyér ki, sautul mar'ati mar'a. Hádisor mazé nái, ín ebarat uddá nái. Sautul mar'ati aura, ebarat yián bas ki asé buli hoiyé, kintu gaire sahih. Hádis buli no. To ei dolil ibar dara. Dolil aró uggwá lo. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, ó de Suratul Ahzabor takriban 53 nombor ayat. واسألوهن، تقريبا فاسألوهن من وراء حجاب. وإذا سألتموهن فاسألوهن من وراء حجاب. Takriban ayat endilla. Ekkán gori alfaz ma bec kom óile maf gori diyo. فاسألوهن من وراء حجاب. Tóile hunna zomir maiyafuaindor mikká no né? Tóile ehón hotá edde sual goijjó maiyafuaindóttu min warai hijab, forda loiyóre, hijabor bar kultun maiyafuain loi hotábatta hoiba. Zodi Allaye, yani, sorasori maiyafuain loi tuáñra ken no goriba, hotábatta no hoiba, ebbar direct muúntu no zaiba, hijabor sáte, fordar sáte, zodi burha findé dile ói de, min warai hijabor mazé, mani, ayat tatbik óibo. Tóile mutamuti hotá óilde ki tui debal bokultu hoile ho, burhar sáte hoile ho, ibar bori, hala, rong dong in buza no za endilla, hijabor sáte re. Endilla zodi hoó de óile ayat tatbik óibo, hoó de Allaye mana goijjé de bedun hijab hotá hoón. Kiyal goijjó, hotá hijab mani forda re. Tóile ehón ibar loi hotá hoón yián ejazot, Kuran Córif ayat buza no zar. Kintu hotá hoi fariba hijabor sáte, en hoó de. فاسألوهن من وراء حجاب mani yián no né? Tóile buza zar de sautul mar'a ki no, sotor no, aura no, mar'a no. Ayat inottún sori alfazottún buza zar. Tóile ó maincólla mana, ze maincé, فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Zal kolomor mazé biyaram asé. Tóile mutamuti ehón ki óilde, báiye buzai sádde, sautul mar'ati mar'a hoó de hádis ibá sóhi né gair sóhi? Batel. Ibá hádis sóhi no. Dusra arekkán hádisor hotá hoó de, حب الوطن نصف الإيمان. Ibá yó batel. Ibá hádis buli hoiyé de hono, yani, sóhi sonodor dara nai. Kiyólla ibáro beca beci tafasil ókkol asé, حب الوطن نصف الإيمان hoiyóre añárar mujtamar mazé hádis buli hoi mochúr. Ibá hádis loi hono hasa husa baza udda nai. Acá gorí eddur foijjonto onar sualor juwab óiye. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.